Satani ndipo muli ndi ine Layana Chunga. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika alibe opikisana naye pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu akuyembekezeka kuyamba kunyanyala ntchito sabata ino. Mu nkhani zina, nthambi ya Independent Complaints Commission yati kufufuza madandaulo opitilira 200 okhudza apolisi. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhalire limodzi. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu aopseza kuyamba kunyanyala ntchito kuyambira Lachitatu sabata ino. Iwo ati ganizoli ladza kamba kakulephera kwa boma kukwaniritsa zimene anagwirizana zokhuza kagwiridwe kawo ka ntchito. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Pa 14 mwezi uno. Poyankhula pa mkumano wa atolankhani Lolemba mu mzinda wa Lilongwe, wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe loona madalaivala oyendetsa galimoto zikuluzikulu mdziko muno, a Francis Munthali, ati chaka chatha boma lidasayinirana mgwirizano ndi bungweli kuti zinthu zisintha pakagwiridwe kawo ka ntchito. Komabe iwo ati chisayinirane ni mgwirizanowu palibe chimene chasintha ndipo akadalandirabe ndalama zochepa zomwe zisali zabwino. Tayesetsa kugwiritsa njira zonse zimene zimakhalako kuti anthu mumvane chimodzi, ndipo njira zonsezi taona kuti zakanika. Chifukwa chake ma drivers eni ake atakhala pasi anatipempha kuti a inuyo ngati akuluakulu athu tapangani organize tsiku lokuti mwina madandaulo angadzathe kumveka. Poyankhulapo pa nkhaniyi, woyimirira bungwe la Professional Drivers Union of Malawi, a Ferguson Chimodzi, ati njira imodzi yofuna kuti boma likwaniritse zimene anagwirizana ndi kusiya kugwira ntchito yawo. Iwo ati ulendo uno akhalabe akunyanyala ntchito mpaka na boma likwaniritse zimene lidalonjeza. Mwezi wa Januwale madalaivala awa adanenanso kuti ayamba kunyanyala ntchito kamba kakuti samalandira ndalama zokwana 300,000 kwacha monga amene anagwirizirana, ndipo iwo amalandira ndalama zokwana 234,000 kwacha. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la chipembedzo cha Chisilamu la Muslim World League kamba kachidwi chake pothandiza dziko lino. Achakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okumbukira kuti bungweli lakwanitsa zaka 25 likugwira ntchito zake mdziko muno. Zambiri mulipoti la Taonga Sabola. Bungwe la Muslim World League ndi bungwe la chipembedzo cha Chisilamu lomwe likulu lake lili ku Maka ndipo limalimbikitsa ubale pakati pa anthu. Kuno ku Malawi, bungwe la Muslim World League ladzipereka popititsa patsogolo miyoyo ya anthu pothandiza makamaka pa ngozi zogwa mwadzidzidzi, maphunziro komanso madera ena. Ndipo polankhula pamwambo umene bungweli limakumbukira kuti lakwanitsa zaka 25 likugwira ntchito mdziko muno, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati bungwe la Muslim World League ndi m'bale weniweni wa dziko la Malawi. Mwachidule okondedwa, nkhani tikukamba pano ni nkhani ya ubale, nkhani ya abale, nkhani yothandizana ngakhale pamene zinthu zakuvutani chifukwa cha ubale wokhazikika ndi chikondi cha anthu amene atitenga ife Amalawi ngati abale wawo weniweni. Ndiye ubale wa mtundu umenewo sufunika tingoutenga ngati chinthu wamba. Ndi ubale wofunika kuyamikiridwa chifukwa zimene akuchita kwathu kuno sikungothandiza kuti njala ya lero ichoke, koma kuthandizanso kuti kutsogoloku atsikana wathu, anyamata wathu, angakhale iwo amene makolo awo palibe, athandizike. Imeneyi ndiyo investment yeniyeni yothandiza tsogolo la dziko kuti masomphenya wathu akwaniritsidwe. Ndipo m'mawu ake, mlembi wamkulu wa Muslim World League a Muhammad bin Abdul Karim Isa ati bungwe lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'madera osiyanasiyana. ما تتميز به جمهورية ملاوي من الأخوة الوطنية التي هي محل التقدير والتي نقدر فيها على وجه الخصوص الإسهامات الفاعلة لفخامة الرئيس. And I would like to highlight the fraternal, the distinguished Malawi, which is the national fraternity. And we would like to in particular highlight the contribution of His Excellency the President in this regard. وأستطيع أن أقول بأن جمهورية ملاوي هي من بين النماذج المتميزة عالميا بالتعايش الوطني. And I can say that Malawi is one of the leading role models across the world in national coexistence. وبهذا أقول Malingana ndi a Issa, dziko la Malawi lili pa mtima pa bungwe la Muslim World League. Pamwambowu, achinyamata osiyanasiyana mdziko muno adaperekera umboni pamene apindulira ndi thandizo losiyanasiyana lochokera ku bungweli. Bungwe la Jura Adventures ikuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 4 billion kwacha pomanga malo opatsa chidwi mu mzinda wa Blantyre. Izi zikusatira mgwirizano omwe bungweli linasayinirana ndi khonsolo ya mzindawo Lolemba. Kele Napolo akufotokoza. Ntchitoyi igwirika ku Catholic Institute, CI, komanso Blantyre Sports Club mzindawo. Wapampando wa board ya Jura Adventures, a Charles Zimba, wati malowa adzapereka zosangalatsa kwa mawanja komanso kuphunzitsa ana luso lokhazikika m'moyo ndi zinthu zina zambiri. Kwakukulu tikuyang'ana achinyamata komanso akuluakulu. Titasinkhasinkha m'Blantyre muno, tinapeza kuti kulibeko malo oti ana akhoza kumapita kumakasewera, kumakaphunzirako ziwiri zitatu kwa anzawo, komanso akuluakulu. Tinaona kuti malo enieni oti mabanja akhoza kumapita as families anali ochepa kapena kulibiretu oti atha kupitako momasuka bwinobwino. Mmawu ake, mkulu wa khonsolo ya mzindawu, a Dennis Chinseu, anati kuwonjezera pa kukongoletsa mzindawu, ntchitoyi idzatsegulanso mwayi wa ntchito kwa anthu. Choyambirira mwina chimene ndinganene ndi chakuti mukamva mwina ntchitoyi ikufuna ndalama pafupifupi 4 billion, mukayang'ana ndi mmene timagwirira ntchito zathu ngati a khonsolo ya mzinda wa Blantyre, ndipovuta kuti 4 billion imene tingayipeze kamodzi ndi kamodzi kugwira ntchito imeneyo. Ndiye titha kunena kuti phindu loyamba ndilokuti apepusa khonsolo ya Blantyre imene inakakhala ndi ntchito yosaka ndalama ngati zimenezi kuti ipereke mwina ntchito zapamwamba ngati zimenezo. Chachiwiri, tiyeninso tiyang'ane kuti tu anthu amenewa azikhala kuti pamene akuyendetsa chinthu chimenechi, anthu azikalipira ndalama zosiyanasiyana. Ndalama zimenezitu mbali ina zizipita ku misonkho ya dziko lino ndipo zithandizira kukweza chuma cha dziko la Malawi. Nthambi ya Public Private Partnership ndi yomwe inali nkhalapakati pomwe Jura Adventures ndi khonsolo ya mzinda wa Blantyre amasayinirana mgwirizanowu. A Patrick Kabambe ndi mkulu wa nthambiyi ndipo wati mgwirizanowu ubweretsa zotsatira zabwino mzinda. Mgwirizano umenewu tasayina lero pakati pa Jura Adventures ndi Blantyre City Council ndi nkhani kuti takhala tikukambirana kwa kanthawi. Tinapemphedwa ifa commission kuti tathandize kupeza ma investors amene angathe kupanga chitukuko, kutukula mapaki amene wawa, kuti ma residents a mzinda wa Blantyre apeze malo kuti azitha kukhala, kutakasuka ndi kusangalala. Ntchitoyi ikuyembekezeka kuyamba pasanathe miyezi 2 ndipo zonse zikayenda bwino itenga chaka chimodzi kuti ifike kumapeto. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati mtsogoleri wake a Peter Mutharika alibe wopikisana naye pa chisankho cha mtsogoleri wa chipanichi. Mneneri wa chipanichi, a Shadrack Namalomba, ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Tikupasirani zambiri za nkhani mu nkhani zathu zotsatira. Ofesi yoona zachisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba yati ndiyokhumudwa ndi mabungwe ena omwe amafikira anthu ovutika ndi thandizo posalabadira ofesiyi. Izi akuti zikuchititsa kuti mabungwe ena azilephera kufikira anthu ofunika thandizo kwenikweni mu mzinda wa Mzuzu. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Othandizira mu ofesi ya mkulu wa chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba, a Benjamin Gazilamo, anatsindika kunena kuti ofesi yawo muli chiwerengero cha anthu onse amene ali ovutika mu mzinda wa Mzuzu komanso kumpoto kwa boma la Mzimba. Iwo anena kuti anthuwa adaweka m'magulu ndipo amagwiranso ntchito ndi mabungwe omwe si aboma komanso anthu ena omwe akuona chisamaliro cha ana, ndipo zonsezi amachita mogwirizana ndi cholinga choti anthuwa azithandizidwa. Iwo anayankhula izi pomwe a Twafane CBO anakathandiza anthu ovutika opitirira 30 ndi zakudya komanso zovala zomwe ndi za ndalama pafupi 1 miliyoni kwacha. Tikupewa mchitidwe uja kuti ngati apita okha kudera, nkutheka kupezerapo mwayi kupereka thandizo, komano kumachitiranso nkhanza anthu amene ndi ofunika apindule. Nchifukwa chake tikulimbikitsa kuti nchofunikira kwambiri kudzera ku ofesi ya boma pofuna kukafikira ndi thandizo kwa anthu ovutikitsitsa. Iwo anayamika gululi kamba kotsata ndondomeko yabwino pofikira anthu ovutika mu mzinda wa Mzuzu ndipo anena kuti izi ndi zimene zikufunika. Wapampando wa board ya Twafane, a Connex Simwera, analonjeza kunena kuti gululi lipitiriza kufikira anthu ovutika mu mzinda wa Mzuzu, koma ananena kuti maloto awo nkunena kuti akafikira anthu ochuluka mdziko muno. Bungwe limene lili siyisankha kapena kuyang'ana mbali ina yake. Tithandize munthu aliyense amene tukana naye muno Mzuzu, kusasankha mbali ina iliyonse. Gululi linathandiza anthu achikulire, amayi amasiye, anthu omwe ali ndi maulumali osiyanasiyana ndi ena. Mmodzi mwa anthu omwe apindula, a Wezi Chinoko, anali wokondwa kamba ka thandizoli. Zanja lopereka ndipo limadalisa. Ambuye pamene achosa ndipo akabwezere double double, ndipo ine pa msinkhu wanga uno sinachionepo. Twafane CBO, lomwe ndi dzina la Chilambya ndipo limatanthauza kuti tithandizane, lidayamba mchaka cha 2003 ndipo pakadali pano ili ndi mamembala okwana 140 ndipo amakumana mwezi uliwonse kumene amasonkha ndalama zomwe zina amathandizira anthu ovutika. Ndipo nthambi ya Independent Complaints Commission yati ikupitiriza kufufuza madandaulo 186, omwe mwa madandaulo 285 okhuza mchitidwe wa apolisi omwe lakhala likulandira kuchokera mchaka cha 2021. Kufika lero, nthambi yamaliza kufufuza madando 50, ndipo pa milandu yomwe akuifufuzayi ndikuphatikizirapo dandaulo ya za imfa ya mwana wa mboma la Mzimba. Mwanayu adamwalira apolisi atayimisa kwa nthawi galimoto yomwe makolo ake adakwera popita naye ku chipatala. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mneneri wa nthambiyi, a Happy Njalamano, ati kuchepa kwa ndalama zimene amalandira kuchoka ku boma ndi vuto lalikulu limene amakumana nalo pakagwiridwe kawo ka ntchito kofufuza madandaulowa. Mwachitsanzo, iwo anafotokoza kuti mchaka cha chuma cha chaka chino mpaka chaka chamawa, nthambiyi idalandira ndalama zokwana 741 miliyoni kwacha pamene inkafuna ndalama zokwana 900 miliyoni kwacha. Mudzamva inu kuti wina wake ndalama zakwanira, ma resources nthawi zonse mwina amakhala osakwana, komano momwemo timayesetsa ndithu mothandizidwanso ndi abwenzi, ntchito yathu isayime, tifikire Amalawi moyenera, madandaulo awo tipange kafukufuku mpaka timalizitse monga amene zimene akhalira. Mkulu wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace, a Boniface Chibwana, anati ndi zodandaulitsa kuti nthambiyi ikuchedwa kumalizitsa ntchito yofufuza madandaulo a Amalawi. Iwo anafotokoza kuti nthawi yakwana tsopano kuti boma lidzilingalira kaye nkhani ya ndalama isanakhazikitse mabungwe ndi nthambi zake. Pakadali pano, wapampando wa komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona zachitetezo, a Salim Bagas, atagwiritsa ntchito mkumano wa aphungu a ku Nyumba ya Malamulo umene uyambe posachedwapa pokapempha boma kuti lionjezere ndalama zimene nthambiyi komanso nthambi zina za boma zikuyenera kugwiritsa ntchito. Pamene akuganizira ma department ena aboma, aganizirenso bungwe limeneli kuphatikizaponso mabungwe ena. Nthambi ya ICC idakhazikitsidwa pansi pa lamulo la Malawi Police Act kuti lidzilandira komanso kufufuza madandaulo okhudza kagwiridwe ntchito ka apolisi mdziko muno. Tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kuonera. Yes, lowani. Zikomo, takulandirani. Ah, ah, bwanji kodi? Ah, cholembera chino, bwana. Ifetu m'maofesi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bentley. Zolembera za Bentley zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bentley zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bentley ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone: Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bentley, buy original, avoid counterfeit. Bentley, write miles with a smile. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega 3 and omega 6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a storm for my family. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Nthambi ya Independent Complaints Commission yati ikupitiriza kufufuza madandaulo 186 mwa madandaulo 285 okhuza mchitidwe wa apolisi omwe lakhala ikulandira kuchokera mchaka cha 2021 kufikira lero. Zadziwika kuti anthu ambiri mdziko muno sakudziwabe za ufulu wawo ngati ogula. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission, CFTC, ndi lomwe laulula pomwe layamba kugwiritsa ntchito lamulo latsopano loyang'anira ogulitsa komanso ogula malonda. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Poyankhula pa maphunziro a atolankhani okhuza lamulo latsopanoli ku Mzuzu Lolemba, a Brenda Botha omwe ndi mkulu woyang'anira za ogula ku bungwe la CFTC anati ogula amene akudziwa bwino za lamuloli angakhale ozindikira bwino za ufulu wake. A Botha anati lamulo latsopanoli limene linayamba kugwira ntchito pa 1 July chaka chino likuperekanso mphamvu kwa bungweli kupereka zilango kwa anthu komanso makampani amene aphwanya malamulo. Malinga ndi a Botha, lamuloli linaunikiranso kuti pakadali pano anthu akugwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu kotero kuti pamafunikira kuti anthu otere azitetezedwa. Lamulo latsopanoli layikanso ndondomeko, la onjezeranso kuti ogula pa intaneti atha kutetezedwa ngati owagulitsayo angakhale kuti waphwanya malamulo. Ndiye panopo tinganene kuti lamulo lapanoli latipatsa ifeyo mphamvu zambiri kudzera kuti titha kuyang'ana madera ambirimbiri omwe kalero sanatani, sanachitidwe include. Komanso ma yatipatsa mphamvu yopereka mafaini omwe mbuyomu mulamulo munalibe. Mmodzi mwa atolankhani amene anatenga nawo mbali pa maphunzirowa, George Mkandawire, anati pophunzitsidwa za lamuloli zimuthandizira kuti azitha kulemba nkhani zake mozindikiritsa anthu enanso amene sakudziwa za lamuloli. Pamakhala zinthu zina zimene zimachitika zimene zili zoswanya malamulo. Mupeza kuti pali anthu ena amene amakhala pansi kumakambirana mwina nkhani za mitengo. Chitsanzo ndi anzathu a minibus komanso mwina anzathu azigayo. Anthu amene amakhala pansi kukweza mwina mitengo yawo, zimenezozo pa lamulo sizololedwa yayi. Nde ifeyo mmene taphunzitsidwa, mmene tadziwira, tinacho chikhulupiriro kuti Amalawi ambiri nawo atha kudziwa chifukwa ife ngati tatenga uthenga umene tauzidwa, lamulo limene lilipo panopali limene Lamuloli likuletsanso mchitidwe wa makampani ena amene amagwirizana zokweza mitengo ya katundu wawo mosatsata ndondomeko monga kufunsa ku bungwe la CFTC. Ndipo nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, a Jean Sendeza, yati boma komanso mabungwe olimbikitsa amayi pandale afuna kuti amayi ambiri akhale m'maudindo monga aphungu ku Nyumba ya Malamulo. Iwo ati akufuna kuti izi zichitike kuyambira pa chisankho cha chaka chamawa. Asendeza akufotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Dziko ngati la Malawi, Chaka chamawa, mmene ndinanenera kuti 2025 tikupita ku zisankho, zisankho zimenezi tikufunitsitsa nambala ya azimayi pamene ilili pa nambala ya anthu 42, imene ili 27%, tikufuna ichoke pa 27% ifike ndithu pa 35%. Zimenezi tikufuna kuti zitheke, ndipo zitheka, zitheka chifukwa chatsopano kuti ndondomeko imene tili nayoyi panopo yapanga kuti zina zimene zimaoneka zotsamwitsa-tsamwitsa kuti azimayi atenge nawo mbali, zimenezo zimene taziona kuti zimene tikazikonza ndiye kuti zithandiza bwino kuti azimayiwa asakhale ndi zina chilichonse chotsamwitsa. Ndipo mmawu ake, mkulu wa bungwe la Oxfam kuno ku Malawi, Alingaleni Mihowa, wati apitiriza kuchita zokambirana ndi magulu osiyanasiyana kuti apeze njira zabwino zothandizira amayi pa ndale. Zimenezi zachitika bwino chifukwa chonena kuti ma 50-50 oyambirira anthu amanena kuti timayamba mochedwa. Aini ake azimayi amene amafuna kuyima komanso ovota amanena kuti mwatibwerera mwina chisankho chili next week kapena 3 months. Koma panopo tikaona kuti chisankho chathu chili pa 16 September 2025, zikusonyeza kuti tachita bwino aku sector kwathu kuno kwa gender kuti at least chisankho chidakalibe patali. Ndipo mtsogoleri wa amayi wapampingo wa Living Waters wapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 6 million kwacha kwa achikulire oposa 200 mu mzinda wa Blantyre. Polankhula pa mwambowu, Bishop Fanny Mateyu wa mpingo wa Chimwankhunda Living Waters anasindika kufunika kothandiza okalamba omwe nthawi zambiri amasalidwa komanso kukumana ndi mavuto ena osiyanasiyana chifukwa cha msinkhu wawo. Liwereni Mpasa walemba lipoti lomwe akuwerenga Elvis Howahowa. Polankhula pamwambo wopereka thandizo, Bishop Fanny Mateyu anafotokoza za kufunika kuthandiza anthu okalamba, makamaka poganizira mavuto azachuma ndi ena otero amene anthu akumana nawo. Timaona kuti magogo athu akamakula amakhala ngati akuyiwalidwa, chifukwa akamakula magogo athu amatha kumaganiziridwa kuti munthu akakalamba ndiye kuti mwina ndi mfiti wachakuti wakalamba. Ndiye ife tikuwapanga magogo athu kuti adzikhala osangalala, asamamve kuti takula ndiye sitikuwerengedwa. Komanso zimenezi tikuzipanga chifukwa chotsogozedwa ndi mayi Apostle Ndovi amene anayambitsa utumiki umenewu wa Living Waters komanso utumiki wa azimayi asala. Nde makolo athu amene titafotokozera kuti ife azimayi amuno mu Blantyre tifuna tikhale ndi mwambo osamalira magogo, anatipatsa mphamvu kuti ndi nkhani yabwino, tikhoza kutero. Nde tikulemekeza kwambiri mayi Apostle Jean Ndovi chifukwa cha kutipatsa mphamvu kuti tikhoza kukhala ndi mwambo osamalira magogo athu. Mmodzi wa anthu omwe analandira thandizoli, mayi Mary Chodzeka, anathokoza mpingowu chifukwa chokumbukira anthu achikulire. Sitinayembekeze kuti tilandira. Nyengo iyi ndiyovuta, mukuziwa tikusowa chuma ife achikulire azigogofe, koma zatengera chisomo cha Mulungu kuti tifike pamenepa. Ineyo ndingothokoza makamaka mpingo uno wa Living Waters chifukwa ukutisamalira, ukutidyetsa ichi. Ambuye adalitse. Amayi achikulire pafupifupi 200 anapindula polandira thandizo la ufa, mafuta ophikira, sopo ndi zina zofunika. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika alibe wopikisana naye pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu akuyembekezeka kuyamba kunyanyala ntchito sabata ino. Mu nkhani zina, nthambi ya Independent Complaints Commission yati kufufuza madandaulo opitilira 200 okhuza apolisi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www times mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Twitter Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Munali ndi ine Rayana Chunga. Usiku wopambana.